Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni fallanka kaŋ ga cimi laabaari fiiza kwa ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna laabaari koy kande araŋ se manti kala noodin Chine laabu. Boro kaŋ go ga di iri wane écran wo boŋ, manti kala Chine wane président wo no. Iri me cino ra Chine wane président wo no, boro wo kaŋ go ga di iri wane écran wo boŋ. Susubo ka sohõ, hunkuna dimanche wo, susubo ka sohõ, iri go ga du laabaari yaŋ. Iri go ga du laabaari boobo kaŋ laabaarey go ga fahamandi kaŋ Chine président wo i n'a ku. Maana i na coup d'État te Chine président wo ga. I ne Chine président wo i na coup d'État hunkuna i n'a di ka ka nga wane goyo boŋ. Amma iri mana laabaaro tabbatandi ka boori jina, parce que ifo ma ga, iri mana ma laabaaro Chine wane chaîne beerey boŋ, maana Chine wane télé beerey boŋ. Yaadin no iri mana ma ra télé beeri jarey boŋ kaŋ coup d'État wo a te cimi. Amma iri du laabaari boobo kaŋ i go ga fahamandi kaŋ Chine wane président wo hunkuna i na coup d'État. Borey kaŋ na coup d'État mo manti kala a wane boro maaney no, mate kaŋ da laabaaro kand'a da. I go ga fahamandi kaŋ coup d'État wo, lalle laabaaro a go ga fahamandi kaŋ cimi no. Amma tant que iri wo, iri mana du a chaîne bambatey boŋ, laabaari chaîne bambatey boŋ, iri wo kay, iri mana tabbatandi jina ka boori. Yaadin no ɲa fo siney, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no war ma tutu war ɲa fo siney se. Araŋ ma gurjay ka abonné mo. War ma gurjay ka tutu war ɲa fo siney se i ma abonné. Da Irkoy te cimi no, da manti cimi no, iri ga ka ye ka fahamandi araŋ se iri wane chaîne fallanka boŋ kaŋ se i ga ne AB Zarma TV. AB Zarma TV iri na feeri no laabaari kaŋ ka ciine waani, iri ma bare araŋ se Zarma ciine ga.